Yan. Ina mo, kalma lang, kalma. Tingnan pre. Galing ko pre, di ba? Boy. Kumbaga, inis-isan ko ba? Tatlo yun, boy. Kasi walang kakampi. Ito. Ay. Yun. Diba? Kumbaga. Ganun lang ba? Boy. Pasok na, boy. Sige, boy. Ayun. Akala ka. Mali. Hindi, tama yun, pre. Ayon sa aking thought. Pre. Yun lang, walang kalaban. Pwede ito isisan yung minions, pre. Tara. Push! Halak ka! Boy, naglag. Sorry, my bad, sorry. Sinadya talaga yung pre para kabahan yung kalaban ba? Huwag mawala sa focus yung laro. Stop, pre. Patay!